O te whamalo atu ma tuina atu ia alofa anga whakaisianu ia te oto uma o e o loo iai i le uni misiona le nei a le atu Pasifika i saute. Ai le ngata i lea o tātou uso o loo sota i mai i le kelope a toa. Mo i la tau o loo mai mo mai i le Neipol Kalame, saunia matu ina mai e le uni misiona a le Pasifika i saute e le matanga luenga le nei a le Aotearoa. Ma o le susu enga mo i tātou o le awha atatau lea i le tusia i saia mata upu e whaas fumu le wha a olona fai upu luas fumu le tasi ma le luas fumu le lua. Ia e manatu i nei mea i a kopoe o Israelu foi a wā o lau au auna oe ua o whaia oe o lau au auna oe. Israelu e le ngalo oe i a te au. Ua o so loia o so li tu la fono e pei o se ao uli uli, mauanga sala e pei o se ao, fo i mai ia te au, a wā ua o whaata wina oe. O le au tū mo i tātou e wha au tuina, o le whaaulau laina o lau whiangainga. Io e uso matua whawhine, i tātou ua whapei, o le wii wha mau oa, na whaasese ina ma ualu ese mai i le alofa ma le tausinga le tamaa. Mana i una pa ua tuai le loto o le angasala pei tai o loo ia whaatuma wina pei tātou ni i o tātou toi fo i mai i a te ia. Toi whaasino ina i tātou ni o tātou i loa o ia o lo tātou watua na te whaola ina i tātou. E tusa lava po le ale te leo o lau angasala, whai maila na forfolanga o solo e sea lau angasala. E le ngata i leo lo o ia whaatuma wina i tātou, a walo o tātou wola i teimi puu o le tōngiola. Lo ia fina ngalo ina ia whaamaina o na tangata, ma solo e sea i a lata wanga sala ua uma o na sala moina mai i le manumalu i le langi. Ma sauni a i lato ina ia whaamau whailonga ina ia mawhai o na whaamau tuwina le whiangainga mai lato. Ao le isa sa aina mai no na toa sa i lunga ia i lato o e o solina na poro inga. Ma o lo ia whaamanatu ina mai ia i tātou, ina ia mawhai o na tātou whaaula o raina tātou whiangainga mai ia. O ia i lunga ia i tātou, lona lo whatu noa. Whaamatai le mātango fie le mea. Ila tātou su e ngai te tauna tātou whesilia i le nei whesili. Wana whea na o ngausia ai le whiangainga malo atua. Mai whape wheo na uwha aula ina le whiangainga mai ia. Ai se a ua wala au mai ai le atua ina ia wha aula ina le ma whiangainga mai ia. Ina ia mawhai o na wha aula ina le whiangainga mai ia. O le memo mua e te tauna o tātou wa ai po le ale mea e ta ua o le whiangainga. O le whiangainga o le malilienga le whai tangata e toa lua. O le whaia leo se tutu unga o se malilienga i le vāo tangata i toa lua e whatatau ini mea tā ua tele. E whape o se kone karate, whai o na whatuina pe o sia ina. O le whiangainga e mawhai o na whaia i whatinonga o tustusinga, o le whaamauina, o le whatinonga. Pe e mawhai foi o na awai uma ia inga uma o le whiangainga. O le whisili o na whia na whai ai le dua whiangainga male atua. Usa ai male tusia Roma mata upo e ono. A rono whai upo e tolu o whai upo e lima. Tautele iloa ea o tātou nei uma ua papati soina i a ke riso Yesu. Na papati soina i tātou i lono maliu. O lea, ua te taru whaatasi ai i tātou maia i le papati songa i lono maliu. Ina ia tātou savavali i leola toi futa ina pei ona toi whaatuina mai o ke riso na ie uoti i le mana o le tamaha. A wā a whai ua whaatasia i tātou i le whaatusa i lona maliu, e whapea foi i tātou i lona toi tu mai. E le ngata foi lea o whaamanu ianga a le atua e whaatatau i le whiangainga e whaia lea i le vā whealoai. I le tusa e tauta le nome me ta upo luas fuma le ono, a lono whai upo sifuma le valu. O matua whetalai mai fo i ova i le aso nei, e whai oe mō na no. O lota ua e pei o na ia whetalai a mai i ate oe. Ina ia e tausi fo i ana polo inga umalava. O le si tanga mai le nganga wano anga, i le Bible Commentary tusi mua, i le itu lau e afe se lau luas fulu palkala fatolu. Si tia mai lea, i le Roma mata upo e ono fo i pa tolu mal fo i pa wha. Atua ai ma le total nome ma tau pelusu ma le ono fo i pa sfu ma le valu.
i le autua o loo taʻua o le tautoga ma le faamanuiaga o le masaniga. O faamanuiaga o feagaiga le atua mo le masaniga. E ala i le tatou tautoga o le papatisoga, sa tatou taʻutino atu ai ma le faamaoni ma taʻutaʻu atu ma le faamaoni i le alii o Iova o ia o lo tatou pule. Sa tatou faia se tautoga faamaoni i le suafa o le tamā ma le alo ma le agaga paia o le a faaauau ai ona tuu faatasia o tatou olaga i le olaga nei i ofisa sili nei e tolu. Ina ia ola ai i le olaga i tatau ona tatou ola ai i lale tino i le usu i taʻi faamaoni i le tulafono paia a le atua. Sa tatou taʻutino atu o i tatou lava ua oti ma o lo tatou olaga na natia faatasi iā Keriso i le atua. O le a o mai foʻi i le taimi nei e tatau ona tatou savavali faatasi mai ia i le ola fou e pei ona iai alii ma tamaʻitaʻi i le fanau fouina. Sa tatou faailoa atu i le feagaiga a le atua ma i tatou ma taʻutino atu o i tatou lava o e saʻilia mea o i lugā lea o loo afio ai Keriso i le itu tomatau o le atua. E ala i le tatou taʻutinoga o le faatuatua tatou te faailoa atu ai o le alii o lo tatou atua ma tatou te gauaʻi atu lava e ususitaʻi i ana poloaʻiga. O le ususitaʻi i le afioga paia a le atua tatou te molimau atu ai i luma o agelu ma tagata tatou te ola i afioga uma e tulei mai i le fofoga o le atua. Ai se ae toʻatele i tatou e ua osia le feagaiga ma le atua o le a savavali i ona ala e ala i le uio o le vai o le papatisoga peitaʻi i tatou te paʻaʻuu pe a faia tofotofoina i tatou. O le telo taimi tatou te tamawhai na ia toi whaolaola la tatou feagaiga ma le atua. Ai o le tele foʻi o taimi tatou te paiaʻina ai ona tatou te solia le tulafono a le atua. Ma o nisi o taimi tatou te lagona ai lo tatou faavaivai. Ma aisea, ua faapei tatou o le apostolo Paulo i lana mon mau le tusa Roma ma taʻupu e fitu o lona foʻi pasifuma le valu. A wau au iloa e le eise me le ua nofo i tutonu ia te au. O loo tino lea, a wau ia te au le loto atu, a au te le iloa o na whai o le me le lei. A whai o loo tatou whea ngai ma le whaafitau le lava le tasi, o le fesidi o le alfa fō mo i tanto. E a e toi tepa i le tala whaasoro pito o lo papatisonga. Mauti nosa e mawhawhawina whapeo la e ola i se o langa ato atoa. Ai ina ua mawai na i vai aso talu na umona e papatiso ina. Ua e mauti noa ma e loa ai ua e whaia ina i le tausia ina o le whengainga ma le atua. Ai sea, e se ma le tau o lo tātou tilo ma ilo ilo ina whengainga ne e lua. Whengainga mua mua ma le whengainga lona lua. O le whengainga mua mua, se o tātou tilo i le whengainga na whai mua mua e le nuu Israelu ma le atua ina e mawhai no lātou tausia ina le tū la fono. I le soto mta upo lusu ma le whao no fai pe fitu ma fai pe valu. Wa ia ave foi le tuso le whengainga ma na fai tau dea i lumo le nuu. Na lātou fai mai ai lea, o mea atua uma u fetalai mai ai ova ma tau te whai lava ma wha longo i ai. On ave le moso le toto ma ua sausawina i le nuu. Ua ia wha pe atu fo i wha uta i le toto le whengainga. Ua sia i ova ma utou i nei mea umalava. O le ale mena tupu ia Israelu e tusai ma le whaeloa mai le atua ia te ila tau o ana tula fono. I le tusa patriarcham perfecta le tula tosa lau fitu sumaltasi para kalafa faa. O lo ta uai sa lato buni mawina le folofolanga o le tula fono i le mamalu ma tautia. Ma sa tete mu i la tau i le mati tautele i lumo le maunga. Ai peitai. Sa na o ni nai vai aso na mawaya ni ai. Ai lato soria loa la lato whengainga ma le atua. Ma ifo atu i lalo e tapua i se tupua na lato fausia. Le ilo ina e tangata le tulanga ngasala wa yaio lato loto. Au noa ma Keriso e le mawhaya i lato una tausia ina le tula fono. Ma o mawhaya no lato ulu atu ai i le whengainga ma le atua. Ma lato langona e mawhaya i lato na sa aunia le ame o tonu mo i lato. O mo no lato fai mai o mea umu fetalai mai ai le atua ia i lato te whaia o le lato usita ia.
Tātou ni tangata o niso taimi tātou te leilo ai le anga sala wo iai o tātou loto. Ma au no ma ke riso e le mawhai e tātou una tausi a ina tu la fono le atua. Ma wa umono o sia le tātou whia ngai ngama le atua. Tātou sa ili na ia whai le tātou lava mi o tonu. A o tātou tutu i lumo le whaife au mo tātou whape atu. Tau tinonga o le papatisonga i lumo o le kalesia. Ma o tātou whapea mai o mea umu o fina ngalo ai le atua mātou te whaia o le a o whaia. Ai na oni nai vai aso ona tātou pa ulo lea o le mawhai ona tātou tau ina tu la fono le atua. O le aso manatu i le mea na whaia Israelu ni ia mawhai ona lātou maua whamarianga mai le atua. Sa le mawhai ona mo i lātou whamarianga ona o lātou solia le whea ngainga ma le atua. Le pateriakam perfeta le tu lau tose lau fitu sutasi para kalafa fa. E whapeo tangata Israelu o whape na fo i tātou le teimi nei i le mawhai e ona tātou mou whamarianga mai le atua. O lātou o ese mai te fufuanga le atua ina ia mawhai ona lātou maua i o whamarianga. O le ale mena lātou mulimuli loina. I le tusi lava lea o le pateriakam perfeta tose lau fitu tasi para kalafa fa. Sa le mawhai ona lātou whamoe moe mo le lofa tu no le atua e ala i le whengainga na lātou solia. Ma o le nei, ina ua lātou e lolo lātou anga sala ma lo lātou mana umia o se whaamanga longa. Sa au maia i lātou ina i o lātou langona lo lātou mana umia o le whaola. I le whengainga whao si taulanga wha apera amo na avea maata la foia. O le nei, e ala i le whaatuatua ma le alofa sa noa tia ai i lātou i le atua. E avea ma o lātou la veai ma le polonga o le angasala. O le nei, o lātou sauni e tali sapaia whaamanuianga o le whengainga fōu. Ina i mawhaiono tātou mana malama i le whengainga lona lua, i te tauno tātou mana malama mōmua i le whengainga mōmua. La o le whengainga lea sa whaia mōmua i le atua i le vāma aper amo. I le tuse kalatia mta apoi whaafu e pui losfuma le lua o losfuma le ono. A wawa tu sia sa ia aper amo tali e to alua. O le tasi na whanau mai te whine no whapolonga, a o le tasi o le whine o le tama o le ele. Ai pei tai o le tama le whine no whapolonga, o whanau lea i la le tino. Le tama le whine o le tama le ele. Na whanau ia ona o le mea na folafolaina. O whaima mea whata oto ia mea, a wa o whine nei o whea ngainga e lua ia. O le tasi mai le maungosi nai, e whanau mai ai le tama e whaima polonga, o a kara lea. A wa o a kara le nei, o le mangosi nai i a rapi. Ua latu tusa mai Yerusalema i ona po nei, ua nofo polonga a toa malana whanau. A o Yerusalema i lunga o le tama le ele ia, o le tina o i tātou umalawa. O le alime se na whaia apera amo, e tusai ma le whengainga na whaia ma le atua, le whatau uina o ana folfolanga, i lana lava taimi ma lana lava awala. Na whaia ina apera amo le whatau uina o folfolanga le atua, e ala ilona le ona sai. E tusai ma le e peri mata apa se furufa i potos fuma le ona. A wa ngā ia te outou le ona sai. Ina ia maua e outou le mena folfola ina, pe a uma ona whaia e outou le fina ngalo le atua. Ia kopo mata apo e lima lona wha ipo e fitu. O le nei le au soe, ono sa ia se ia o le fio mai o le lii. Whauta e whaatali le ngalue i le fua o le ele e whaatali iai se ia maua le wanga mua ma le wanga muli. O le ono sai o le ngaluenga le nganga pa i o le atua ina i whaataunu ui na ilo na fina ngalo i tangata taito atasi. E maua e apera amo le fina ngalo le atua pe ana whaapea e whaatali i le fina ngalo le atua ina i whaataunu uina. Ma sa le maua i ele ono sai na ua tofo ina o ia e le atua. Ai se ana whaatua i aile folfolanga tu ina mai e le atua ia apera amo. E ma whai ona whaataunu uina le folfolanga ia apera amo, ona ne mana o mia e le atua ina ia tofo ina lona whaatotua. O le anime mana o mia o tātou bolanga pe a whai e tofo ina tātou. E a kopo mata upu mua wha upo e tōru man wha upo e wha. Ina ia o tō wiloa, o le tofo ina o lo tō whaatotua e tupu ai ono sai. A ia ato o tōru ngaluenga ono sai. Ina ia ato o tō ai ma ia sao le le ai o tō. Ia le ai se mea tasi e mativa ai. O le whaatua tua whaapopo le tofutofonga o lona winga e tutusa male ono sai. Au le ale mea ta ua o le whaatua tua. O tato i lola tusa e perimata ubas fumal tasi wha upo mua.
A o le whaatuatua o le whaanangolango le i mea o whaamoemoe iai o le mauti noa leo mea e leo waaia. O a mea te taona iai tu tonu o le whaatuatua. E luoni vaenga tāua e te taona iai tu tonu o le whaatuatua. E tu sai male fe au filifilia i le tusi mua le tu lau tose lau valus fun maleiva. O le whaatuatua ua na o le paule o le tūlanga i mawhaio na mau ai le whaamauninga o le taua mea tonuina. Ma o le whaatuatua i le ngata e au fia i le tali tonu. Ai o le whaalango lango foi. O le visile tauna tato mana mulama iai. Tato te langona e e tali tonu apera amo i folfolanga le atua. Ioe, na tali tonu o ia i le tua. Sa whaanango lango tali tonu ato toa apera amo ina ua toftofaina lona whaatotua. E le ai sa whaia ina o ia ina ua toftofaina i le atua. O le eise ono sa io apera amo i whaatalitali i le taimia le atua man awala le atua e whaataunu uina ai ana folfolanga. O le ale awala na whaia apera anu ni e whaataunu uina ai folfolanga le atua i lona olanga. I le kenese sifunu le ono wha ipo tolu ma le wha ma le wha ipo sifunu ma le lima. O sarai fo ile ava apera amo na ia ave ia akara o le aikupito. O lana au ona fafine, ma tu ina atu ia apera amo lana tane e whai mana ava ina ua mawai tau sanga i se fulu na nofu ai apera amo i le nu o kanana. O na aluani ai lea o ia akara, o na toa ai lea o ia, o iloa e ia ua to o ia. O na wha lea ngā ina lea e ia o lona matai fafine. O whanau mai fo i akara le atali ia apera amo. O whaingo ina fo i apera amo lona atali ina whanau mai ia akara o isa maele. Ina o tofto fo ina le whaatotua apera amo na whaia ina o ia i lona le whaalangolango atu i le tua. I le whaataunu ina o na folfolanga e ala ia Sara. Ma o lea na ia whaipoipo atua ia akara ina ia whaataunu uina ai pea le folfolanga le atua o wasata di tonu o ia i folfolanga le atua. Genesis 4:5 whaipoe wha auta foi o tu lei mai le fionga iova ia te ieu whapea mai. E le whaia le tangata mo usuli o le e whanau ai oe lava e whai o ia mo usuli. Le aso manatu e tali tonu e sa tani i le atua. Ia kopo e lua whaipo sifumaleiva o e tali tonu e to atasi lava le atua o le lei lava lea. O tali tonu fo i te moni ma lato te te mu. O le alfa matalanga le tuspa i e whaatatau i le tali ina whanau ia akara. Ka tato whaitau ina le tusa kalati e whaafa i po losu ma le roe o losu ma le ono. Lo ua ta uai o le whawhine le tama nofo polonga o whanau lea i la le tino. O le alanga sala na whaia apera au mai tusa ima le whiong pa ia le atua. O lo ua ta uai o le tama na whanauina o le tama i la le tino. Ina ua i loe apera amo o le tama na whanau i la le tino. O lo tato whaitau ina le kalatia mta apo e lima fo e basuma leiva o fo e po lua suma le tasi. O i lo tino fo inga luenga le tino. O mea whape nei o le mule lua o le whaitaanga o le hami o le anga o le mata itu. O le ifo i tupua o le whaitunga fiti whaatau la itu. O le whaitangai o le whemisa ai o le losi o si vale. O le lotoa o le whinau vale o le whewaiwaya inga o maase inga o le mataua o le whasioti tangata o le onaanga o le poula na mea whape na o te mua i tau atu ia te outou. Pei ona uwhai atu mua o e whai mea whape na e le whai le malo le atua mo lato tofi. O apere amo sa mori lua. Ine whaatanu uina ma whaial whainga ngā le atua ma apere amo. O le almena whaatanu uina e le atua apere amo ni e whai. I le kene te losu tasi whai upo se fulu e o whai upo se fumare lua. Ina atuli e se ia o le nafa fine polonga malana tama. O te tulanga matu ya tele ya apere amo le tuli e sea lea o lana avā malona atali. Ina ua ta'u ina atu Sara ya te ia ina ia tuli e sea o ia. Ono whaatonu ina ai lea e le atua apere amo ni ia tuli e sea le whawhine polonga malantama. Au o whitalai mai le atua ia apere amo, au e te ti ngā ono o le tama atua malo whawhine polonga. O mea uma uwhai atu ai Sara ia te oe, ia o susita i ai ilana upu au wa e wala au wina lau whanau ia Isaako. O le ale mene whitalai o mea le atua, ina ia tuli e sea le whawhine polonga atua ai maletama. Ina ua tuli e apere amo le whitwhine polonga ma le tama o se tofutofonga sili fo i lea i leo langa o apere amo. Po le meolo o ia whanongolango atu i wholofolanga le atua pele ai. Pei tai e a le tofutofonga na o ia teia. Le kenese mta apo e lua lua alono whai mua ma le whai poe lua. O mawai ia mea o le tofutofo leo le atua ia apere amo o whapea mai ia teia. Apere amoe o na tani na tuaile o ia
O au le nei, o le whetalai mai lea o ia e ave loa talii o loa talii e toa tasi, o le ua pele ia te oe o isa ako lava, ma e alu i le nu o Moria, ma avatu ia te ia e whai mataulanga mu i lea mea i le tasi maunga o te tauina atua ia te oe. I le tusio patriarcham perfecta le tu lau e salau fas fuluwalu para kalafa mua mua. I le usu sita i le whaatua tua na tu ua e apra amolo na tu nuumoni. Na ia liu ese ai mai tu mau o na tamaa ma le tu ainga o lona ainga. Sa fesese ai o ia o se tangata ese i le nu o lona tofi. Sa umi se taimi o whaatelitailo o ia mole whanau mai o le suli fola ina. I le polo inga le atua na i awina ese atu ailo na tali o isa maeli. Ma o le nei, ina ua ulu atu le tamaititi le tūlanga whaatamatane, ua leva o na manao iai, ma sa fōlinga mai na mawhai le patriaka o na ilo tino le fua o ona wha moe moenga. O se toftofonga sa sidi atu, na ilo isi toftofonga uma sa iona luma. I le patriaka perfecta se lau whaavalu para kalawhalua. Ta tu ina mai le polo inga i upu e te taua na nuti mo moi ai le loto le natama. I e ave i loa talii, o loa talii e tōtasi o isa ako o le ua e alofa iai. Ma vatu ia te ia ina e whai ma taulanga mu. O isa ako sa avea mamala malama o lona ainga. O le wha amawhana whananga i ona matua, e sili so se isi lava mea. O le na mawaina wha amanuianga fola ina. O le oti o se atali i wha pēna e ala i se wha lawe lawe, po o se wha amai. Se manu e momo ai le whatu o le neita mai le alofa. Ma e alui fofo oia i lalo malona lau au sina ma le wha anonoa. Ai peitai, sa polo ina oia e wha malingi le toto o lona atali e lona lava lima. Na fōlinga mai ia te ia o se tau wha matau i se mea e lema whaia o na whaia. Ina ua au mai e apra amolo na tali o isa ako o le na ia lofa iai. E osi ai le taulanga i le atua, o i na pasi ai na ai le toftofonga na tu ina ato i le atua ia te ia. Ana ta uai o ia i le atua o ia o le ua mi o tonu, ma ua wha mawina ai wha avai o le whea ngainga lona lua, o le whea ngainga wha aper amo. Se o tato tulu tilo le whea ngainga lona lua, o le whea ngainga lea le atua mo na tangata o i la atua e tausia ina anda tu la fono, e ala i le wha atua tua i le toto o lona arapele. Wa forfolanga o le nei whea ngainga o le awhia le atua, ma o tangata pe ama vai atu i aso. I le Jeremia e tolus fumalatasi fa ipo tolus fumalatasi o fa ipo tolus fumalfa. O loo fetalai mai e ova. Fa uta e o mai i o naso o te osia i le whea ngainga ma le aingo Israelu, ma le aingo Yuta. E le pe o le whea ngainga na o osia, ma o lato tama i le aso na o tango ai i o lato lima e au mai ai i lato mai le nu o aikopito. O whea ngainga lea na lato solia. O au foi na o ino ai ata i latou o fetalai mai ai Jehova. A o le nei le whea ngainga o te osia ma le aingo Israelu, pe ama vai i aso. O lo fetalai mai ai Jehova, o le tu ina atu lau tu la fono i to tonu i ata i latou, ma o tusi ai o latou loto. E whai fo ia mo latou atua, o i latou fo i e whai mo unu. E to ea o atu fo i le tangata i le lea te tua oi, ma le tangata i lona uso e whape atu, i outou i lo Jehova, a wa e loa au e latou umalava, o tangata nuu a toa malii, o lo fetale mai ai Jehova, a wa o te whaamangalo i latou wa meoleanga, ma o le to manatua a latou wangasala. I le whengainga fōle nei, e whape whiona tusi eina i le atua, ana tula fono i o tātou loto mo tātou mawhawhau. I le perimata upa se furu fa ipa se fumale lima se fumale ono. O loo muni mau mai e fo i le nganga pa ia ia i tātou. A wa ua uma o na mua i whetalai mai o ia. O le whengainga lava le nei o te whaia mai la tau pe amba vai atu i aso. O loo whetalai mai ei le lii. O te tu ina atua o tula fono i o latou loto, ma o tusi ai i o latou mawhawhau. O le nganga pa i o le atua e whasosoani mai i le tusi ina le o tula fono o le atua i o tātou mawhawhau ma o tātou loto, i le whatangu uina le o le whengainga fō. Ina ia mawhaiuno tātou mana malama i le ngaluenga le nganga pa ia, e te tauno tātou mana malama i le atuanga o le fōfuanga ma le whaalatanga le atua mo tātou. Pea tātou tulu le fōfuanga o le fōfuanga e tō tolu i lātou o e na awhie le fōfuanga o le atua le tamaa o le alo ma le nganga pa ia. E peo na ta umai le tusa kenesia ma ta umongu buofa i pui losu ma leono. Ma whetalai ane leo le atua.
I nā tātou whai o tangata I lo tātou whaatusa, ia fōlinga ia I tātou. Mo mori ani 5 lono fo ipo fitu a wai to tolu o e muni maule langi o le tamā ma le loko a toa ma le anganga pa ia o I latou nei fo ia to tolu e to tasi lava ia. Pea o le tātou mai tauina o le fofoanga I to tolu I latou o e na fiai o le tolu tamā o le alo ma le anganga pa ia. O le anganga pa ia o le toa tasi le o le toa tolu na iai I le fofoanga. Ke o tātou turu tilo le wha o le tanga e to fia I latou o e na iai I le wha o le tanga. E to tolu fo I latou o e na iai I le whainga o le wha o le tanga o le tolu tamā o le alo ma le anganga pa ia. I le matai o los furu walu alo na whaipos fuma le iwa. O le nei I o tō atu e whainu umalava masoo ma papatiso atu ia te I latou lu sua wha o le tamā o le atalii ma le anganga pa ia. O le papatiso ngā Yesu na wha ilo mai ai le to tolu o vaenga na awai I le awala o le wha o le tanga o le tolu tamā o le alo ma le anganga pa ia. Luka I tolu wha ipurusu ma le tasi ma le losu ma le lua ua papatiso ina le nu uma o na papatiso ina ai leo o Yesu ua tatalo ia o na wha awanoa ai leo le langi o na fio ifo leo le anganga pa ia yo na lunga ua tino mai ua peise I se lupe o mai fo I su ufufonga mai le langi ua whapea mai o lo watali pele oe ua ofia lava ia te oe. O whena te taina ai le anganga pa ia Yesu ina ua umona papatiso ina. Ma tai o e whaa rono whai pomoa mua. O na ave na e lea o Yesu I le vau e le anganga ina ia wha oso soina e le ti Apollo. Wha mata e wha oso soina e le tua tangata e le ti Apollo. E le hai. Tusia e peru ma ta pomoa mua wha ipo sifuma le tolu. A wha oso soina se tasi awa le wha apea ua wha oso soina o mai le atua a wae le mawhai ona wha oso soina o le atua I meleanga e le wha oso atu foi oia I se tasi. Wa upo sifuma le wha a ua taitasi mwha oso soina pe ato sina ma mai leia I lona lava tu ina nau. Ai ai se ana taita ina ai e le anganga pa ia Yesu I le vau in ia wha oso soina e le ti Apollo. Tusa I malkalatia mata apo e lima wha ipo sifuma le ono o le wha ipo sifuma le valu. O te whai atu. Ia o tō sawa vali la le anganga ona le whaia le o tō ule tu ina nau o le tino. A wā o le tino o tu ina nau le te te atu I le anganga. O tu ina nau fo I le anganga I te te atu le tino. O whete na I fo ia mea. O le mele tō te le whai ai, mea tō te loto I ai. Ai a whaia te ita ina o tō e le anganga. Ua le no nofo o tō ule tū la fona. Ngaluenga le anganga pa ia, na te amata ina lana ngaluenga e peo le wanga mua mua, pe a whaia tadia ina le tangata, le atua e ala I le whātua tua. Tau te wa aia ngaluenga le anganga pa ia, pe a tātou moni mawina, le uia e se tasi o le vai o le papatisonga. Ile Ioane e tolu o lono wha ipu e 5. O tali atu Yesu e moni o te whai atu ia te oe. A whai e le whanau se tasi le vai ma le anganga. E le ma whai o na sao o ia I le maa lo le atua. I whatu muina tangata I le anganga pa ia o le atua o na taita ina le o ia e wha so soina. Ine e ma whai o na man maa loa ia I vai vainga ungo le tino. Ma tau nia ele tangata I le wanga monumu. O tato I lo le tala e whate tau I tau pau e 5 popoto 5 vale lea. Na maua uma I latou le wanga munumuli. I tai e na o le to 5 I latou e na wha I wina nganuenga. E ala I le malosi o le wanga munumuli. Ai se au wha malosi ai I e le folfolanga mo le wanga munumuli. Jeremia e 5 fo I pelusu whalu surulima. O latou le whaifo fo I o latou loto. Sei tātou matatau ia I a Iova lo tātou watua. O lena te fo I mai le ua. O le wanga momoa ma le wanga munumuli. I ona lava aso. O lena te tausia fo I mo tātou. O na vai aso sa watofa ina. E whai ai le sele ngā saito. O auto a meo leanga ua lidu e se ina ai e mea. Auto wanga sala fo I ua tau fia ai mele lei ai ate o tau. Tusa ai ma le Jeremia e tolu alono fai upo e tolu. O le mele ua tau fia ai le timu. O le ai fo ni timu ngā munumuli. A ua ia te oe le mua auro le whawhine talitane. E le ma whaia o na wha maina o oe. Ia kopo e whafo I po e wha. O tau tane munulu ai, ma whawhine munulu ai. Tau te leilua ea o le whawha ua I ma le larolangi o le itale I le atua. O le nei o se fia wha ua ma le larolangi. Ua avea o ia maita I le atua. Momorio ni lua sfuna 5 sfuma le ono. Awa to te mana na o le larolangi po o mea o ia I le larolangi. Pe a whaia mana o se tasi le larolangi e le o ia te ia le lofo le tama.
Awa o mea uma lava o i le laulangi o le tuna nau le tino ma le tuna nau o mata. Ma le whaalia lia o le nei o langa. E le mai le tamā ia ae mai le laulangi. Pea tātou wawa ai i le whanau a Aperamo. E whiangainga na whina ngalo le tu e whaia malana whanau e ala atu i a Sarai. Ia tu ina atu whaamanuianga i a Isaako. Pei tai o loo iai pei le whanau a Aperamo le nganga i le whaia o ngaluenga le tino o le whanau lea a le whawhina polonga. Ina ia mawhai o na whataun uina e lea tua na wholofolanga e pei o na whaia i a Aperamo. Te tauana tuli e Aperamo le whawhina polonga malana tama. Ina ia mawhai o na whaalangolango atu atoa atu ia te ia. Ma whaataun uina ai le tūlanga o le whengainga fōu na whaia ma le atua. Uina o tātou i loa le tūlanga na tupu le wanga momua. A whai tātou te le whatangaina le nganga o le atua i taitaina o tātou o langa ma taitaina i tātou i o nala. Ina ia mawhai o na tinei ai o ngaluenga le ti Apolo. Le a maua i tātou le mole mau na maua e le toa lima vale lea le lava leo le sua au mo i lātou. Ma o le whaia o le mea o tātou whaati ngā i le nganga pa ia malana ngaluenga. Ale tala le tusu pa ia i le efeso i whao no whai pa tau te furu. A wa whai tau te whaati ngā i le nganga pa ia o le atua wa wha mau whai lunga ina ai o tau ia te ia se ia o le aso e whaola ina ai. Tele taimi tātou te whaati ngā i le nganga pa ia o le atua. E ala le mui ma le whaasea, pe ao o ina lafo ina tātou i le o ngā umua asa. O lona mafo anga tātou te le manana o le nganga pa ia o le atua taita ina i tātou. I le taita ina leo i tātou i le tuafo o whaososonga ma le angasala. Ma o le mele tupu pe a umau na whaialo papatisonga. Ma tātou te langona le whaingo fie pe a tātou tu inatu i tātou i a ao le atua. E peru se fulu tolu tasi. O le mea matau tele ai, ona ua maua e a ao o le atua soifua. Lo ua whetalai mai le atua i le tusa Isai e whaso ma le tolu whaipo mua ma le lua. A o le nei o lo wha apeo ni whetalai mai o Iova, o le na whaia oe i ako poe, ma na whaia oe Israel oe. Au o le fefe, a wa ua o whatawina oe, ua o wala awina oe i lo ulava ingoa, e whaia oe mo'u. A e sopo i atu le vai o te ia te oe. A e sopo i atu vai tafe, e le lo fia ai oe. A e sa vali to tono le afi, e le mu ai oe. E le susunuina foi oe i le mumu o le afi. E leo whetalai mai le atua a tātou iai whātaisi mai ia, o na ia ave ese lea o le vai, ma le sami mai o tātou wala. Le ai a tātou whātasi mai ia, o le ai ai o ia whātasi mai tātou. Ye mana tua le tala i e pere to tolu i Papernia. O le ala lātou tala na whai mai na ua lātou le ifo i le tupua le tupu. Tani edu e tolu fo i pasfuma le lima o le sfuma le valu. Ai a whai tau te le ifo, e la fo ina o tau i le nā lava i tu aso i to tonu o ngā umu e mu ai le afi. O ai fo i se tua na te lave ina o tau ai la upule. Wa tali mai sa taraka me sako ba ape te niko o whapea mai i le tupu. Ne puka ne sai, e lea ngā o na matou tali atu ia te oe le nei mea. A whai o lea, ua mawhai e lo matou atua, matou te au auna iai, o na lavea i mai a te i matou, ai o ngā umwe mua i le afi. Na te lavea ina mai lava i matou, ai lau pule le tupu. Ai pei tai, a le o lea, ye esi le fie o le tupu e, mātou te le au auna i o atua. O le tupu o auro foi wa e whatuina, mātou te le ifo iai. O mea uma tātou te whai e au nōma le whatua tua, o tātou whati ngā i le nganga pa ia o le atua. A wao mea uma e whai e au nōma le whatua tua, o le anga sala lava lea. Uma e sunga le whawha i pui lua sunga le tonu. A wao mea uma e whai e le o iai le whatua tua, o le anga sala lea. O le arife au mo tātou le teimina nei. Whaau lau laina o lau whia ngainga. So matua whaafine, e whaape wheo na whaau lau laina la tātou whia ngainga ma le atua. E leo se ngaluenga na i tātou le whaau lau laina o tātou wanganga. Ai o ngaluenga le atua le au mai o le nganga ina ia mawhai no tātou salamo. O na whaau lau laina ai leo tātou wanganga. Mai whina ngalo o ia ina whaataunu uina le nei whia ngainga, e ala le whaataunu uina o ana wholafolanga. Me mele te tauno tātou toi fo i mai i le atua mo tātou loto nutu momoia. Ma le tātou te talo i le atua ina ia e fisosoani mai i lo le talitonu. Luka iwa fo i po lusu malfa. I le Hosea e ono fo i po mua o fo i po tolu. Ho maia i nā tātou toi fo i atu ia Iova. A wa o ia wana sai ia. Nā te wha malolo ina fo i tātou. O ia fasia, nā te fofo ina fo i tātou. Nā te whaola ina mai i tātou pe a mawai aso e lua.
a o ilona tolu o aso na te whaatutuina i tātou. Tātou te ola mai ai i ona luma. Tātou te ilo fo'i o loo tātou tau sisi atu ia ilo Jehova. Ua sau nialo na fio atu e pei o le tai ao. E a fio mai fo'i o ia te i tātou e pei o le ua. E pei o le timu muni muli ma le timu mua mua i le ele ele. Ai se ata tu te anapopongi ai fetangisi ma whanua noa pe ato e se tasi e pele ia i tātou e ala i le malanga sawa ale maliu ma le oti. Ono o le mafuanga ualu e se le malusi anga o le atua mai a te ia. Mai le mawhairo tātou malosi o na whaatino ina le atulanga o le mafuanga le o le tātou whanua noa ma fetangisi ma anapongi. Ai a whaio mai a tātou wo ma whaamawhanawhana ia i tātou. Tau te lilo ea de tele o taimi tātou te whati ngai le anganga pa i o le atua. O le ale whea ulo o tuina mai le perfecto Yoelu ia i tātou. Yoelu e lua, fwa i po sfuma le lua o sfuma le wha. O le nei o whapea mai Jehova i o tau toi fo i mai a te au ma o tau loto atoa. Ma le anapongi, ma le whatangisi, ma le tangi aue. I o tau sa ia o tau loto, ai le o tau ofu. Ma i o tau fo i mai a Jehova lo o tau watua. A wai alofa fua ma alofa mutu vale o ia. E tele ngese lo na to sa, o tele fo ilo na alofa. Sala mo o ia on ole leanga. Po o aise tasi wailoa. Pe toi fo i mai o ia, ma sala mo. Ma tuuina mai le manuia pe ama vai atu ia mea. O le taulanga lea i mea ai, ma le taulanga i mea e inu, ia Jehova lo tātou watua. O awha manuianga o le atu ina mai le atua mo tātou. I tuse Yoelu ma ta po lua o le foi po lua tolu ma le foi po lua lima. O to foi o le fana wa si onai. Yo to fia o ia Jehova lo o to watua. A wa o ia fo ina fa te tau mai ia te o to le wanga mua na te fa te to ina foi le ua mo o to o le wanga mua a to ma le wanga muli i le masina mua. O te tau iatu ia te o tau sanga na aina e le se a kerise, ma le se a leka, ma le se ka sili, ma le se ka sama, o la ui tu taua tele na o awina atu ia te o tau. Ai se ata atu te tau siei na ile sa patimoni o le atua, pe tai o lo tatu whaia ina e ala o tatu maua whaabodianga mai a te ia. O lona mafu anga o na e toa tele i tātou tele o talia le sa pati o se whailonga o le mana foa, ma le mana whaola o ke riso. O le a avea o se mea fie iai. O le vaai ai o ke riso i to tonu. Tātou te fie ai i a te ia. E whaasino i lātou e le sa pati i ngā luenga o le fofuanga o se whaamauninga o lona mana maua e i le whaolatanga. E ui ina whaamanatu mai ei le mawhau le file muna le loa mai e tena. Ai o lo tau mai ei i tātou le file muna toi futa ina e ala i le whaola. A o mea whaitino uma o le nātura e toi tā ua i lava lana wala aulia. I o tō mai a teau o tō uma o e tinga ina ma mawhatie a venga. O a o fōi e malolo ai o tō. A te usfun maritasi, au no whai pui lua suma le walu. Le whanau nau o tupulanga, lua se lau walu iwa, pala kalafa mua. O le alife au o lo o tuina mei le ngang pa i o le atua po tātou. E le te tau o na ngalo ai i o tātou mana tua ina, le whailonga o le mana fōfoa, ma le mana whaola o ke riso. I le Isaia fasu whawha i po losu maritasi ma le losu ma le lua. I e manatu i nei mea ia kōpoe, o Israelu foi, awa o la o auna oe, o whaia oe, o la o auna oe Israelu e le ngalo oe i a te au. O so loia, o so li tu la fono, e pei o se ao riuli, maua sala e pei o se ao. Foi mai ia i a te au, awa o whatawina oe. O le ala uputa au o lo ia i le fwai upule nei, i e toi foi mai i a te au. Tu se ngadwe ngai tolo o lono fwai pasifuma le iwa, o le nei ina salamo ia o tou, ma ia o tou de liu. Ina ia solo ese ai o a o tou wanga sala, ina ia o mai ia o tau sanga i fide muai, mai luma o le ali. E pere mata upo se fulu alon fai po suma le lima, sfunu ma le fitu. O lo omoni mau mai ia i fo i le nganga pa ia i tātou. A wā ua uma o na mua i whetalai mai o ia. O le whengainga lava le nei o te whaia mai lātou pe amawai atu i aso. O lo whetalai mai iai le alii. O te tui nātua o tūla whono i o lātou loto, ma o tūsia i o lātou mawhauwhau. O lātou wangasala fo i ma o lātou soli tūla whono o te le toi mana tua lava.
O se toi whaafaunga ma se toi whotainga, e te tau o na whaia I lalo na ngaluenga le nganga pa ia. O le whaafaunga ma le toi whotainga, e ese nei mea e lua. O le toi whaafauina, e whailoa atu ai se toi whotainga o le olanga whaaleanganga. O le whaatele waveina o mana o le mawhauwhau ma le loto, o se toi tū mai nei le oti whaaleanganga. O le toi whaatulanga ina o whailoa mai ai se toi whaatulangana, o se suinga I manatu ma mawhauwhaunga, mai le anu anuai o whainga masani. O le ale au maia e le toi whaatulanga ina fuafuanga le lei, o le ame o tonu se ivanga nā, o fe so tai ma le toi fota ina o le anganga. O le toi whaafauina ma le toi fota ina, o le whaia lea o a tātou ngaluenga a tofa ina, ma I le whaia o le nei ngaluenga, e tai tau o na tātou ngalulue whaatasi umai lava. Uso matua whaafine, o le whaola o leina e te tauna I lalo le teita inga le anganga pa ia. Ma o le mea le te tauna o tātou o mai I le tua ma le salamo wha maoni. Whato ese atu I le tua I le whaati ngai lona anganga pa ia ato ai ma le anapongi. Ia tangi au e ma whetangisi awa o le telo teimi tātou te whaati ngai I le anganga pa ia a o ngā lue ia I tātou. Ma ta talo ia te e na ia fisosoania I tātou ina ia whaola ola ina a tātou whangai ngā whaatasi mai ia. Hawaii wha maoni le atua I ana forfolanga. Fina ngalo o ia ina ia whaataun uina lana whangai ngā ia I tātou. Ono o le tali tonu ma le ono sai. Wa le mawhaio na o mai eo na whaamanuianga ia I tātou. Tau ina I whaamanuia mai le atua mo I tātou o lau ta talo lea ma whaanaunaunga. Amen.